Іҷе-пабаларның иң не сағыссырастығ тузы чит килді. Ӱгредіг чылы пасталарға 20 азыра ла кӱн хала парды. Пір ле паланы школа тимнебізерге илееде ахча кирек. Кӧп палалығ паза чуға хоныхтығ сӧбірелерге улам на аар чухча. Оларға хабас пирер пӧгіннең орға хайында аймах чӧрімнер чарлалча. Чонға хабасчаң устаныстар, чыындылар, аймах пірігістер «Школазар чол» тіп акциялар иртірчелер. Олғаннарға чон кӱзінең кип-азах, ӧдік паза школа кирек ниме-ноолар чыып пирчелер. Правительствода пу киректең тастых тее турбинча. Полған на министерство, ведомство 1 сентябрьға ӧнетін полызығ тимнепче. Ӧӧн хайығ кічіг аалдағы олғаннарға салылча. Пӱӱл дее андағы оолах-хызыҷахтарны ӱгредіг чылына чахсы тимнеп саларға чахығ пирілді. Чыл сай 1 сентябрьға кире полызығ парча кӧп палалығ сӧбірелерге, кічіг аалларға. Правительствоның министерстволар чыыпчалар полызығ, учебник, нимелер, тетрадьтер, паза, ну, ручкалар, аймах пасха кирек канцелярский ниме, тимненістер школаға. Пістің министерство Кічіг Курлугаш паза Ӧӧркі Арбаты, піс чыл сай андар идӧк сӧс прай олғаннарға сыйыхтар 1 сентябрьға итчебіс. И правительствоның пасха министерстволары идӧк ол тоғыста парчалар. Ағбандағы чонға хабасчаң устаныс чылның сай августта городтағы идінҷектерге ӧнетін пічіктер ысча. Оларның хабазиинаң чуға чурттығ сӧбірелерге пір хапчыхха толдыра тетрадь, ручкалар чыып пиредір.